Bolong masangai bari phaika khumtoya khumtausa. Hai no hai kifili phaika boisu sana. Apa goriya kifili phaika bisi khonoi thansane mari no tuyoi. Tong thok layo resab layo goriya ter no regoi. Busuk se tong thok lai busuk se khaja lai khali goriya kifili phainai hinoi. Faidi hinka khajen ta kobokuk ani blog ni tai khaksa babai thangano Fauna babai. Tini jottoni sekanga seng salainai toksa tomili komori thangbaika sini bagai. Seng kogi chawo bithiriwo batharo omhai klai sini borok rongni bagai nangkung mani toksa tomili no sana seng bathari chapaika. Je toksa tomili yongsa kuksa sawi si boka thangtong moti hai toksa tomili rog no sana seng bathar paye bithicari paye jeng komori rika. Faidi khajain ta ko boko omha steha piara balia no nayui jeng busuksi tong thok bono tamune bagi kogi chanai bithiri bathar nai ba khajain ta ko boko nini busukla boka bang nono luksan khaika ba nono busuk khoti khaika ba khlaya khajain ta ko naidi ko noklawo mai sari sari mani tok sari mani ukloko boro sawi tongjau ani noklao tor saru tongo toktu tongo dogi tongo borok phungaika adar san phayo punglayo tongthoklayo busuk se naitok busuk se tongthok khajen tako nongbo waisa wiso sari naidi nongbo jara jara bobai kathai naidi bobai koksai naidi bobai tongnai naidi belai khana kha tongthok nai belai khano tongthok thok ma tongo toksa tomoile bai tongkai kale omai ke khajain ta ko boko ang 1993 babai mungganang osim koloi no toksa tomoile ta kokdi ani u bolongo hini boni bufang lungo kaisa signboard sui tongmani nukha afroni simi ani nok thayo toksa tomili ke buna ang tini jora tei kognani riya ang nogo kerisini jorawo kabangma horni jorawo phai toksa kognai bera sabai kalangnai omhai klai ani nok thaine toksa tomili no san rukhlai kalango jorasa ani nok thayo kabangma boga thumani asuk kabang phursa bufang belaisi nukjagya moti hai boga rogna ang nogo kerini jora engka kogui chapayo tai rukhlai ror busuk si khatong si khari okma singsa khajen ta ko thui tong bro no kogui chamani bagi phaidi khajen ta ko sini hukbar rogo nangnai toksa kabangma no tongo mohai toksa tongmili rino sung kogi chaya oi bono liri tonma si saw sini hukbar kheto khlai than rogo sung omhai toksa tongmili nango sini yongsa kuksa sakai ka be sini kheto rogo taibu kabang mani khunoi barnai thainai moni bagai khajain taku buku kabang ma kok sajaka chikon tete koimani narengnai sini toksa tongmili no kogi chalai galak sung bono lisi li layano omhai kok naragoi nona haina hai hambai